¿Qué tal, señores? Bueno, en esta ocasión tenemos este Chevrolet Spark. Este Chevrolet Spark llegó porque comenta el cliente que al principio empezó con un ruido al momento de encender el aire acondicionado aquí en la cabina. Con el tiempo empezó a salir un pequeño aroma, pues fue de casi un día para otro. Entonces lo que pasó aquí es que, bueno, por ahí el cliente le comentó a su hermano y por ahí le revisaron un poquito. Un pequeño ratoncito se metió en lo que es el ventilador. Y al momento de hacerlo girar, pues empezó a hacer un ruido. Aquí tenemos el ventilador, pues empezó a hacer ruido y quebró algunas de las aletitas. Probablemente las pudiéramos pegar o hacer algún tipo de reparación, pero no son refacciones en realidad que sean tan costosas. Entonces el cliente optó por cambiarlo. Ya tenemos cambiado el ventilador y ahorita si lo prendemos está trabajando todo perfecto. Entonces pues por ahí este cliente pues le pasó y le voy a poner algunas tomas de cuando metieron por ahí un teléfono para revisar un poquito. Pero este es el pequeño detalle con este coche. Ya quedó solucionado y ya listo para entregar. Saludos.